Mu video yambirira tidayamba kuona nkhani ya mkulu wina wa mboma lija la Blantyre imene idachitikira ali mdziko lija la South Africa. Kodi funso nkumati zidatha motani? Kodi zimene adauzidwa adalola kapena adakana? Ngati adakana zidatha motani, koma nanga ngati adalola zidamthera motani, nanga kodi zidakhuza moyo wake motani? Mukhale nane mu video yonseyi chifukwa ino ndi mbali yomaliza ya nkhani imeneyi ndipo tiona zotsatira zake. Ngati simudaonere mbali yoyamba imeneyi pitani mukaonere ndipo link yake tika mu comment section. Mukhale nane limodzi mu nkhani yonseyi, musandisiye ndekha, muli ndi ine ONB Square. Ndingutawa kunoku ndiganiza somene navutika kuti ndipeze ntchito imene yeti sizinali zophweka sinanga ukoko nkwachilendo sikwatu. Next day imene lisi lomaliza limene napasida nthawi imene napasida anandiuza bwanja se organize zotani pa ntchito imene ndakuuza. Kwera ndimadziwa kuti ndiyesera amafuna kuti mina ndikalola ntchitoyi apangiza kuti mwina amakuti umafuna akazanga makuti iyo ntchito ata nauza kweni nafa kweni bwana ntchito kweni futu lanu ndi chani kapena kweni mukufuna muone chani kwa ineyo kapena mukufuna chani. Anandiuza ali ineyo ndingufuna sewe zigwira ya ntchito yanga ngugwira ntchito mukhulupirika yo kunokomva ja umva kukoma kwambiri. Ndeno sanabalika kwambiri ndidavomera ntchito ija namba kugwira ndithu ndipo zimachitika. Like the first month manager anandipasa ndithu about 2.5 million napasida ineyo kutumiza ku nyumba. Izapezeka kuti pokutha kwa 4 months ndidamanga nyumba ku 10. Ndinayi ku Malawi ndidamanga nyumba za yabwino, nyumba yabwino kwambiri. Family yanga ndimasama ndipo anthu ku nyumba ndimaziona kuti aba banthu yakulala kusanga ineso kunoko kuchoniko izi ndimasanga kwambiri. Komano ndidakhala pansi naona kuti ayi ndikuvutika ndikusowa ntendere ku nyumba madama kuti ndili kuntchito ndikugwira ntchito yabwino nditosezawa kuti ndikuwayenda so pansi kunoku ntchito imene ndikugwira. So ineso ndimaziso kuti kweni phindu la abwana amene amapeza ndi chani namboganiza kuti akhoza kumandigwisa chani ntchito chifukwa ntendere kunaya chingamu ndinalibe ndinali nkhawa thupi langaso limapita chifukwa nayi ndimaganizo kwambiri. Komaniso kuti nayi ndimaproject ena amene ku Malawi inali nsanamaliza mafunika ndalama zambiri ndimapirira kuti apa panengopanga zotani ndimalize. Komano mwezi wa number 5 naona kuti ayi ndikuvutika ndifunika munthu ineyo ndithawe ndikhale ndi mtendere wanga. Naona kuti abwana awa zimene alili mwezi sanga ndilole kuti ndichoke sangalole. Komano ndifunika ndikupanga plan yoti ine munthu ine ndithawe. Ndeno ndimakhanga ndikunyinjirika cha kumapeto kubwana akazi abwana chakamandiuza ndimakhanga ndikukanako ndi amandiopseza pamene pajapo amandiuza ndalama zindiri kusiya kupasa makuti ndimakhanga ndini mantha komabe ndimalolera. Ndi anauza kuti munthu yakhoza kuti thawira nthawi ina iliyonse. Zinapezeka kuti ndalama zija mwezi umene wa number 5 anandiripira kumapeto kwa mwezi anandiripira ndalama kwana 5 million. Ndidabalalika. Anaziwa kuti munthu yakhoza kuti thawa amafuna ndikope. Ndino ninaona kuti mwezi wa number 6 ndipanga maplani ndito ngakhala ndalama zikubwera komano nthawi nake ndilomwe ya mavuto. Zinapezeka kuti ndinamba kuchosacho chinthu changa chimodzimodzi umakasunga kwa anzanga aja amene anzanga amene ndinafikira kwa aja ku Malawi nakumakasiya katundu kumene kuja nasiyako katundu kusiya katundu. So ndimathawisa katunduja mwezi wa number 6 ija ndakenza kuti abantu vange zoti ndiyani sweke ndibanduke. Okay, that mean patha yonse zimene zimachitika palibe amene munamuzapo nkhani iyi. Okay, yeah, mwandifunsa funso labwino. Sindidauze munthu naye chifukwa zinthu zinayi zoopsa. Sinafotokozere konga khale anzanga aja. Sinafotokozere. Ndiyepo samusa katundu munkati chani? Yeah, panthawi imene ndimasamusa katundu wanga nkumawa pasa katundu ujawo. Ndimangowasungisa kuti nyumba yanga ndiyaying'onera makhangala kukhala sinanga ndimakukhangala ka boys quarter. Ndimangowasungisa guys munisungire katundu chapo mpano ndizipita ku Malawi. Mungondisungirako sinafotokoze chifukwa chimene ndikufuna kupitira. Sinauze kuti ndifuna ndithawe koma ndimaziona sinanga ndali sanauze kweti nauza kuti ndikufuna ndizipita. Ndi nthawi inayo nditani ndinyamuka maybe next month komano ndingofuna inyo mundisungire katunduyi basi. Ndino kujako zinapezeka kuti katundu ujayo ndathawisa ndithu kangapo ndathawisa. Naona kuti apa ndi nthawi kuti ndikhoza kutani nyamuka mwapita ku nyumba. Ndidazathawa tsiku limenelo ndikatundu wanga uja nali ntamusogoza
nakwezesa kwa transport wina wake ino siku leo nangotawa ndipo kwanza ngachafu sina wasazike kuti muna makiko zopeza kuti amba kundifufuza anzanga ajamu chifukwa kuti muna utenga wafalikira chifukwa kupene mapita ntchito kusiku nayo kunalibe kuyandikana ndi kuti kwazinzanga isi ndino ndathawa ndithu ndilatawa patatame jiwiki ija ndinafika kuno kumalawi pamene mazisa zangaja kuti guys aba bandatani ndafika alisateka bwanji osatisazika nabe visa pamene pakuti zinadiza mwazizizi makuti ndimuzi kawanza ngamene amforokoza chinthu chimene chanchitisa kuti kubwera kumeneko kuthawa kubwera kumalawi ndino ndinaganizira kuti ndingatani so mmozi wanzanga naforokoza chifukwa chimene newo ndathawira ukoko ndinawuza kuti guys zinachita kuthawa namuzi nzangayo kuti amwene atha kwaza anzakeyo komano patadusa ya nthawi koma naforokoza kuti ndachoka ukoko ndabwindi kuno kumalawi chifukwa cha zinthu izizizizi nazanga naza kuti asewa kufutika wachita bwino kuti thawa ndabwera kunoku panadusa nthawi sinaforokozera akazi anga zimene zinandiyitikira sinaforokozere mkazi wangayo ndinangokhala basi so naye ndisanasinthe namba nazoka kuti akazi abwana aja anandihala kuti wewe uli kuti kwenikweni wangochoka osasazika kena kubwana aja sazanilembera message patawu chifukwa chani wachoka kuno osasazika makuma kuti ndiana ndichira ndiwawe pajapo zapezeka kuti ine ndinangopanga zoti ndisinthe cha nambala nasintha namba ya WhatsApp ndinachosa WhatsApp kusintha namba yankuika kuna kumalawi momwemunso pakana pano sinayankhulane nawo. Okay fine, after kuchitika zimenezi pali vuto linali lonse limene mukumana nalo ngati ndiye ndisenza pano ndimalize pamene papo mavuto ndikukumana nawo kunena chilungamo panova ndili mmavuto akulu chifukwa patangodusa mwezi umodzi ndimapezeka kuti ine monga mamuna ndimafuna kukhala limodzi ndi mkazi wanga ndimapezeka kuti nditangobwera kuno kumene monga mamuna ndimayima bwinobwino zimatheka china chilichonse ndi mkazi wanga chimatheka komano zimapezeka kuti ndikangomaliza kupanga mojaiti ndimakumana ndi mavuto ndi mkazi wanga zimatheka bwinobwino zonse ndimapanga monga mamuna komano zimpezeka kuti ndikapanga mojaiti ndikangomaliza ndimamva ululu kwambiri koma sindimamuza mkazi wanga ndimamva ululu ndipo zimapezeka kuti katundu wanga watupa zeni zija kunaye chilungamo ndimavutika ndimangotambe kuti zisintha zinachitika kwa mwezi koma mkazi wanga sindimamuza ndiye nazosatira zake zinapeza kuti mwezi uja utathayi zinapezeka kuti ndiyandikirane ndi mkazi wanga palibe china chonse tupilanga sindimamva china chonse kuti waya apa ndifunika ndipange izizi ndifunika kukhala limodzi ndi mkazi wanga ngati kugonana chifukwa kuti chani palibe china sindimayima ndipo mpaka napanopa zimenezo ndasiyako ndi pamenenso ndinamuza mkazi wanga zonse zimene zinachitira South Africa anandiuza kuti ndathokoza chifukwa yani zimene wandiforokoza sinaganize kuti angandimvese bwinobwino namuuza apapa ndinachita kuthawa bwera kunoko ndipo anandimvesa ndimene ndinamforokozerera zinapezeka kuti kungochoka nthawi imene wiki mwezi umene nayeso amadabe zinapezeka kuti tigwirane andigwire mbopotani nditiakhala naye pamwezi koma sindimayima mpaka napanopa ndi zimenezozo ndayesera kumama nkhwale nayenso kuponda malo osiyanasiyana kuti zimene zimthere kwa mpaka napanopa ndi chimozimozi ndimapanga regret ndrama ndinapeza ndi zinthu chifukwa kuti ndinapanga zinthu zimenezozo koma panopa sindili pamtendere chifukwa kuti cha zinthu zimene ndinachita mamistake amene ndinachita ndili mdziko imeneyo chifukwa cha ndrama ndinapanga zinthu zimene zinali zobalalika kwambiri chifukwa ndrama ndi zimene zinalibalalitsa ndinachita zinthu zobalalika chifukwa cha ndrama panopa ndimakumana ndi mavuto nthawi zina ndimalota zinthu zokuti sindalotepo I don't know kuti amandigwisa benchito mpaka napano koma iseya ndichikhulupirira kuti one day things will change zinthu zisintha ndithu chapo mpano ndimakhulupirira zimenezozo kuti nachita by mistake zizasintha siku inake ngati ukoko amaligwisa ntchito siku inake azatopa chifukwa kuti I pray ndimapemphera basi ndimaziwa kuti siku inake zinthu zizasintha ndiyeno kwa anthu ena akenso amene angazakumane ndi vuto ngati langa leti chifukwa zinthu zimachitika mosiyanasiyana wina sakhoza kuzakumana nazo zinthu ngati zomwezi ndiyeno ineyo chenjezo wanga kwa anthu ngati amenewo ndira kuti
osazalola zinthu zimene chifukwa kuti umapeza inde ndrama koma usukhala ndi mtendere nthawi imene ndinalibe mtendere ndinathawa ndimabwera kuno kuti ndizapeze mtendere ine mtendere ndinawupeza kwa nthawi yoyero koma basi ndinalowa mavuto kungochoka mnthawi imeneyo ndesi zinthu zabwino leno nimulangiza kwanzanga amene azakumanise ndi zinthu ngati zimenezo zokuti chonde please osachita zinthu zimenezi chifukwa kuti upeza mtendere ndikuuza kumana ndi mavuto ngati ineyo amene ndikumanawo ndiye ineyo ndichikhulupirira kuti sikunake ndithu zinthu zizasintha kwambiri imeneyo ndiye inali nkhani yanga zimene ndakumana nazo kufika panopa ndiko ndimene ndili nacho panopa kuna chilungamo munthu ineyo nayi ndrama panopa ndrama ndilibe koma ndi zinthu zimene ndinakula chifukwa cha ndrama zimene ndinapeza panthawi imene so mchenjezo wanga kwa anzanga ndi zimene ndapereka. Okay fine big man, tithokoze chifukwa cha nthawi yanu, chifukwa chotiuza nkhani yanu komanso chifukwa kuti itayeza nanu. Tithokoza kwambiri pa chimenechi. Ndathokoza kwambiri chifukwa kuti ndinacheza nanu. Okay fine. Chiwa. Umo ndimene nkhani idathera ndipo izi zimene zidachitika. Langizo lamveka. Kodi maganizo anu ndi otani pa nkhani? Kodi mukuganiza zotani? Talembani maganizo anu mu comment section tiziwe nawo zimene mukuganiza, zimene mungayankhulepo pa nkhani. Kodi nanu muli ndi nkhani imene ndiyochititsa chidwi imene mukufuna anthu ena adamva nawo pamuzi pano? Tumizani nkhani yanu, tiuzeni nkhani yanu pa manambala amene akuoneka pa screen. Ndithokoza chifukwa kuti munali nane mu video yonseyi, mu nkhani yonseyi mpaka kumapeto. Munali ndine Owen B Square. Osaiwala kupanga subscribe to YouTube channel ino kuti tizikumananso ma video osatira. Don't let the